Ya estamos otra vez aquí en The Force Magazine y esta vez tocan más juguetes que vienen por correo. Bueno, pues aquí estamos, he hecho un unboxing. Aquí tengo las cajas, aquí tengo el cúter, lo he abierto todo. He abierto la caja sorpresa que llevaba una figura de Indiana Jones y al final ha resultado que no se ha grabado nada. Ha habido un fallo en el móvil, no sé qué ha sido, porque se ha grabado un trozo y el resto se ha quedado en negro y no se ha grabado nada. Así que bueno, pues va a ser un vídeo muchísimo más corto de lo que yo me pensaba, así que simplemente os voy a presentar lo que había grabado en el vídeo. Pues que era que de la compra de Playmobil había montado los tres monstruos de la sorpresa de Scooby-Doo. Luego había comprado una furgoneta por 20 euros por Wallapop que llevaba todo esto. Estas figuras de la serie de sorpresa de Scooby-Doo de hace como 10 años y otra Scooby-Gang que tengo que verificar si son exactamente iguales a los que ya tengo. Y lo otro era una compra que hice también por Wallapop de la figura exclusiva de la alienígena de Indiana Jones y la calavera de cristal del 2008 de Hasbro, una pieza exclusiva y unos cromos de Sonrix y de Panrico de Indiana Jones. Y bueno, pues el vídeo se ha quedado súper corto. Así que bueno, es lo que hay. Compré unos sobre sorpresa donde me salieron estos tres, que curiosamente son los tres que casi todo el mundo que se está haciendo la colección por sobres, que está abriendo sobres, son los tres que quieren, que son el samurái, el vaquero y el pirata. Y no me ha salido ninguno del resto. Entonces no voy a comprar sobres. Ya directamente a un vendedor de Madrid que los abre, o sea que los vende abiertos, le he comprado el resto de la línea, más otras figuras que cuando me lleguen os los enseñaré. Bueno, y nada más. Con toda esa parafernalia de muñequitos que me he pillado por Wallapop y las tres figuras de Scooby-Doo que aparecen en los sobres sorpresa de Playmobil, nos vemos en el próximo vídeo. Más figuras, más juguetes, más de todo. Más.